Hommik, täna on siis 15. aprill, kell on 16.30 ja ma olen YouTuberi koalitsioonil Irus! No kõik vist teevad peale, kuidas meeldis? Saite just autogrammi ka näidake enda seda? Aga neil olid spetsiaalsed need, mis iganes lipikud ja siis veel vildikad ka nagu ülikool. Siis tegime pilti ka. Väga vinge, kõik on täiega sõbralikud. Kõik, kes see sünnipäevalaps on? Ma pole üldse veel... Oota, ma soovin sulle õnne, aga palju õnne! Ma loodan, et sulle meeldis see sünnipäev. Jah. Väga hea. Suur update, ma olen vahepeal koju jõudnud igast asju tein. Näiteks hommikul ma filmisin selle bioboksi kirjade avamise vlogi ja see praegu ekspordib seega ma loodetavasti saan seal täna õhtul nagu üles tahetud ja homme avalikuks, aga seal sünnipäeval see inimene, keda ma teile näitasin, see sünnipäevalaps, saate aru, ta üliarmas ja kinkis mulle sellise pildi, mis ta oli joonistanud minust nagu vaadake kui vinge ja siis saate aru, ta kinkis mulle sokid, ananassidega sokid nagu oh my god, ma olen lihtsalt nii elevil, et neid kanda see nagu üliäge ja siis, kuna ma tegin selle bioboks, oota, issand, see on šokki, et mu kaamera ei filminud kui ma tegin selle bioboksi asjade avamise, siis... Remata! Sa oled õige! Oota, mul oli jutt pooleli. Ma tegin vaata selle bioboksi asjade avamise ja siis ma leidsin diivani tagant need küpsised, mis mu vend oli võtnud, nagu reaalselt ta sööb kogu aeg mu asju. Ta võtab kotidest neid pakke, mis mul on avamata, siis ühed ta pidi mulle asemele ostma, aga nagu siin on need seega. Ja see iganes inimene mulle need saatis suur aitäh, ma ei ole neid veel maitsnud, aga... Ei maitse ka? Ei, ma mõtlen, ma peaks praegu maitsma, mul ei ole väga isu, aga oota, ma maitsen ikkagi. Põhimõtteliselt see läheb selline või... Saad maitse? Maitsen, või no, anna mulle amps ja siis söis edasi. Kas tahad vlogi saada või? Kas ma mind näidad või? Sa ei ole mind veel näidanud või? Ei. No pohku. See on Rene! Nad on mu klassikaaslased, kes tulid mulle külla. Nii, okei, põhimõtteliselt see läheb selline välja. Oota, nii. See on huvitav, see on nagu küpsis, seal peal on moos. Mingi marjamoos ja siuke küpsis. Suht magus. Mul pole õrna emagi. Tundub mingi, ma ei tea, prantsuse asi või midagi. Tartellets. Mingi vaarika moos. Mis huvitav? Mul on tunne, et see S seal on vaikne. Tartellets. Nagu nii 14. Igatahes ma suutsin enda selle õunemahle ära sulatada, seega hakkame katsetama nüüd seda ananasi puhastamise asja ja ma jagan teiega enda rohelise smuuti retsepti. Seega ma olen nii elevil, let's go. Nagu ma enda eelmises vlogis näitasin, siis põhimõtteliselt mulle saadeti ananas ja siis see ananasi puhastaja ja kuna mul on selle smuuti jaoks ananassi, siis ma nüüd esimest korda elus katsetan siukse asjaga ja annan teile teada, kas see on kasulik või mitte. Proovime. See on nagu mingid teravad otsad, seega ma surun selle seest, nagu seal oli öeldud, et nüüd sa põhimõtteliselt peaks hakkama keerama. Oh my god, see vist töötab. Ma ei tea, kas ma panin piisavalt keskele. Ma peaks hakkama issand, kuule, see tuleb ju vedelikku. Ja nüüd siit peaks hakkama nagu ainult see... Kasutan nüüd enda lihaseid ka ikka. Ei, aga seda... Oh my god, ma arvasin, et see on palju raskem, see läheb mega kergelt siia sisse. Aga mul on tunne, et siia jääb ikka suht palju sisu ju. Ma ei saa aru, kas ta nagu läheb sügavamini, sest enam me ei näe, vaata. Kuule, minu arust ta nüüd enam väga allapoole ei lähe. Äkki peaks vahepeal välja võtma või? Ei tea, kuhu ma nüüd panen. Kuhu sisse või? Oh my god. Kui ma sellest tõmban, siis see mingi pritsib nagu nii. See on nagu... See oli küll suur kauk. Siin on mingi täiega mahla ju. Ma selle soovitan valada lendrisse. Kohe otse. Ja siis jätkame. No vaat siit minu arust väga enam edasi ei läinud millegi pärast. Võtta lõika noaga see koorselt ümbert ära ja siis... Ei oota, ma tahan edasi palju. Mulle meeldib, ma tulen ennast režissöörina. Või ma ei tea, mingi filmi... Operaator on selle asja nimi.
Seda ka. Nüüd ma tean, mida ma olen ülikooli õppima. Okei, see vist töötab. Seega, see võib praegu kinni panna. Thumbs up. Update, siiamaani on asi väga edukalt kulgenud. Siin on kogu see sisu, mis ma olen saanud, siin on siis see vedelik ja siis sees näeb see praegu selline välja. See on nagu väga mugav kasutada. Seega, kui keegi mõtleb selle ostmisele, siis ma soovitan. Ma ei teagi, mis ma nüüd selle asjaga endale, kuidas ma siit nagu välja saan, kuna mul tuli mõte, et kui ma smuuti valmis saan, ma valaks selle sinna sisse ja jooks sealt seest. Ma ükskord enda eelmise kanali High Five kanalil me tegime ühe DIY, kus me jõime siit seest smuutit ja see oli nagu mega cool. Ja siis me tegime siia selle kaane sisse, tegime augu, kus sa panid kõrre läbi ja siis see jäidki põhimõtteliselt nagu ananas sisse, sest see oli nii äge. Ma mõtlen, teeme seda. Tavai, ma teen seda. Ja nüüd saabusid Hetti ja Alpu! Vaat siia. Levida. Väga hea. Nii, kõik asjad on sees. Kõigepealt oli siis siin see ananassi mahl, panin veits ananassi tükke ka, siis ma panin siia umbes suure lusikatäie seda kreeka jogurtit, siis tuli banaan, spinatit, mingi mitu peotäit, siis panin veits jääd, et see läheks külmaks, lõpus valasin veel laimi, sest laim toob kõik maitsed esile, nagu Jamie Oliver ütleb, ja siis kõige viimasena valasin õunemahla ja nüüd ma blenderdan selle ära ja siis ma maitsen, kuidas on ja siis kui ma tahan, siis oma maitse järgi saab kõiki asju alati juurde lisada, seega let's go! Nii, mulle maitses seega, ma valan selle nüüd enda ananasi sisse. Lõpus see näeb siis selline välja. Sees on minu rohelise smuuti, mis on mega hea. Panin kõrre ka sisse, täiesti valmis, lihtsalt nice. Kui sa räägid esimest korda hommikul. Täna on 16. aprill, kell on 13.20. Oh my god, kell on nii palju. Ma läksin mõnda aega tagasi, sest ma läksin suht hilja magama. Igatahes hommikusöök. Ma tegin siis endale kreeka jogurtiga, siis ma segasin mett, et see läks magusam. Ma panin siia müslit. Siis lisasin ananassi, kuna mul jäi eilsest üle, mustikaid ning tegin sama rohelise smuuti, mis eile ja see on siis minu tänane hommikusöök ja ma üritan nüüd selle kaamera kuhugi panna, sest mul oleks vaja thumbnail teha. Ma ei tea, siin tundub nagu valgus paistab mulle peale. Oleks vaja nagu näidata neid asju kuidagi, ma ei tea, kas see on liiga lähedal. Ma ei näe, kuna mul ei ole seda ekraani, vaata, mis pööraks välja. Vaatame. Vist sain tehtud ja nüüd hakkan siis enda imelist hommikusööki nautima. Ma arvan, ma viin need ülesse ja vaatan sarja ja siis mul on vaja joosta enda onu juurde, kellega ma pean õppima füüsikat ja matat, sest mul on sööd tulemas ja ta on ülihea selles. Seega tegelikult tahtsin võimalikult vara hommikul minna, et mul oleks nagu õhtu vaba, ma saaks muid asju teha, aga kell on juba nagu lõunaaeg, seega nagu mingi pool päeva ma varsti juba läin, seega ma pean täiega kiirustama, ma vist võtan nagu Taxify'd sinna minna, kuna muidu võib-olla ühe käega tassin see praegu, aga siuke riski, sest muidu ma joon sinna nii hilja, kui ma bussiga hakkan minema. Minu ühistransportidega, sest ma pean mitme asjaga sinna sõitma. Ja endiselt minu promokood on alati seal description boxis, ehk siis video kirjelduses, kui te tahate Taxify'ga sõita, siis esimene sõit, kui te esimesel sõidul kasutate minu koodi Victoria, saate kuni 5 euro väärtuses sõidu tasuta või kui te läheb üle 5 euro, siis nagu sealt võetakse 5 euri maha, seega saate soodustust. Okei. Siin. Ma peaks vaatama, kus vlog on saada ja ma saaks selle avalikuks panna. Äkki ma olen thumbnaili teinud. Samas kui ma bussiga läheks, ma oleks bussis ära teha selle. Kui ma veits skeemin nüüd. Update, ma jõudsin siis tagasi koju, kell on nüüd 6, ma käisin õppimas seda füüsikat. Oisson. Ja ma panen teid tagasi selle statiivi peale korra. Nii, ja ma panin enda selle eelmise vlog üles PO Boxi asjade avamise, kui te seda näinud ei ole, siis kindlasti mingi tšekkiga, see oli ülikool. Ja ma sain sealt sellise nii-öelda südame ja ma ei olnud kindel, mis see on, ma arvasin, et see oli selline
lihtsalt dekoratsioon, aga ma lugesin kommentaari, kõik inimesed väitsid, et tuleb panna sooja vee alla ja siis peaks mingi rätik tulema, seega proovime järele. Paneme siis, see on külvasi, siis peaks nüüd soe tulema. Vaatame. Okei, soe vesi. Ma ei tea, kas ma panen, vahepeal ma hoian lihtsalt käest. Nii, proovime, mis siin nüüd juhtuma peaks siis. Ma ei tea, kas ma seda ühe käega nagu saan teha. Oh my god, see läheb pehmeks. Okei, ühe käega on veits raske. Võib-olla lihtsalt on veits kauem hoidnud. Ma juba täiega see on nagu see tavaline rätik või? Nagu, ma mõtlesin, et läks mingi pearätt või midagi, aga see tundub nagu selline käterätik. Ossa poiss, vau. Oh my god, see ongi nagu tavaline rätik, siis ta niimoodi kokku pressitud. Ossa poiss, siis sa lased ära kuivada, siis saad seda kasutada. Vau. Päris nice. Saad, ma ei tea, mingi kotti toppida, siis kui koolis mingi käed on nutaks saad pesta. Päris hea. Cool. Poleks sellist asja oodanud. Ja kui keegi mõtleb, miks mul nagu siit veits punane on, siis see ei ole, mul on nagu veits, ma ei tea, kas mingid nagu sellised väiksed laigud. Sellepärast, et fun fact, mul on veeallergia. Enamus inimesi, kes kuulevad sellest, on nagu, mis asja, sa ei saa vett juua või? See ei ole nii, see nagu, ma saan juua, tarbida vett midagi ennast, aga see on siis, et kui mu nahk puutub veega kokku, näiteks ma käisin võtta pesemas, mul on praegu juuksed märjad. Nüüd on esimest kord üldse mind nagu lahtiste juustega, kui mul on lühikesed, seega andke teada, kuidas teile meeldib. Praegu need on iisketsega veits tumedamad. Aga jah, see ongi, et kui mu nagu keha puutub veega kokku, siis tekivad sellised punased laigud, mis lähevad suht kiiresti ära, aga need esialgu tekivad. Ma ei tea, miks, palun andke kommentaarides teada, kas keegi on kogenud sellist asja, kas kellegi tuttaval on nii, sest et ma pole kohanud veel ühtegi inimest, kellel oleks täpselt sama asi ja ma ei saa aru, mis see on täiega imelik, see on mitu aastat juba olnud sellised. Ja rääkides tagasi tulles mu juukste juurde, siis need tegelikult ei ole valmis või nagu ma lähen uuesti juuksurisse sellepärast, et ma värvin, praegu ei saa aru, et mu juuksed on märjad, seega need on tumedamad kui muidu, aga nagu veits saad aru, et mu otsad on heledamad kui juured, mis tähendab, otsad on ma veits kuivanud ka, aga et ma värvin uuesti otsad heledamaks üles, et see praegu on veits välja kulunud, kuna see on mul juba mingi augusti lõpust olnud ja see on nagu päris pikalt, seega ma teen uuesti heledamaks üles, seega kõik mu juuksed tunduvad heledamad. Aga ma ei saanud seda kohe teha, sest et seal on mingi värk, kui sa teed karantiinhooldust, siis peab vähemalt 2 nädalat pausi olema enne kui värvima hakkad, sest see mingi ei ole kasulik seega. Nüüd saab 2 nädalat mööda, siis teen juuksed heledamaks ja siis live showks soeng täiega valmis. Mul kahjuks on üks klipp vahelt ära kadunud, kus ma olin seal Rootsi kruiisis ja rääkisin teile, mis nüüd edasi toimuma hakkab, aga ma räägin siis praegu, et ma leidsin enda arvutist mõned ekstra klipid, mis ma olen unustanud vlogidesse sisse panna või mida ma olen lihtsalt niisama telefoniga filminud ja ma mõtlesin, et teil oleks huvitav vaadata. Seega ma panen nüüd siia vlogi lõppu, aga enne igat klippi ma räägin, et mis seal toimub, sest et igal pool ma ei ole piisavalt seletanud. Seega esimene klipp, mis te näete, on see, kus meil toimus põhikooli klassiga klassi kokkutulek ja siis ma tantsisime veel mingeid rahvatantse, seega nautige. Ja edasi, kui ma hakkan seletama, siis ma olen tagasi seal laevaköötis, seega ärge pange tähele, et see asukoht nii palju muutub. Ma loodan, et see ei olnud liiga segane, aga tšekkige nüüd meie klassi kokkutulekut. Eke, sa pead olema ise julge. Pead olema ise julge. Järgmises klipis te näete, kuidas me harjutasime 2 klassikaaslasega Playboxiks enda tantsu. Me filmisime ta lihtsalt selleks, et ise näha, kuidas tants välja tuli, aga ma mõtlesin, et miks mitte vlogi panna. Ja kui te tahate midagi huvitavat näha, siis tšekkige lihtsalt seda kuti seal taustal, valge bluus ja tumedad juuksed, ta natuke tantsib seal oma ette. See ei ole isegi nii koomiline, aga see on natuke naljakas, seega nautige.
näete G5 tutvumisõhtut. 26. jaanuar, kell on palju. Kell on palju, me oleme G5 tutvumisõhtul ja siin on minu vana trennikaaslane Tõi. Ma hakkasin juba mingit muud lauset ütlema. See on riigi. Tere, ja siin on kohutav olla tegelikult, siin on palav. See pole õhkus, siin on mingi mitusada inimest. Nüüd näete seda klippi, kus ma tulin reisilt Dominikaanist ja ma läksin enda sõbranna Ketsi juurde enne ripsmetehnikut ja ma unustasin selle klipi lihtsalt vlogi sisse panna, seega näete seda nüüd. Igatahes ma panin enda vlogi kaamera teise kotti, sest ma arvasin, ma ei vlogi, aga plaanide muutus, ma tulin praegu Ketsi juurde ja tal on Helju ka külas. Seepärast, et mul enne ripsmeid aega ja ma tulin siit korra läbi, seega öelge tšau! Seega ma vlogin praegu telefoniga, sellepärast see kvaliteet veidi lappab. 2017 meie pärast teist rahvatantsu ülevaatust. Emotsioonid, kus on? See on video muidu. Ja edasi ma seletan teile ju piisavalt palju, seega lihtsalt vaadake. Täna on 21. veebruar, kell on 18.35 ja ma olen tulnud Randpere noortekeskusesse, kuhu oli väga pikk seiklus, aga siia ma jõudsin. Ja siin on kõik noored, kes soovivad vlogis olla. Aitäh, jaa. Minge subscribe'i. Oota, tulge kõik Randpere noortekeskusesse, kui te siin lähedal elate. Kibuvitsad. Poseerin siis. Kõik teavad pilte. Poseerid! Kas ma pean muutma asendit või? Jah. Mingi. See on see, mis sind tagant paistab. Ma teen seda kaamera. Tere, kaamera. Tere. Saite? Oota, ma teen siitpool kohe. Endiselt see taust, mida ma näen siit. Oota, ma teen veel. Kante pilte ka. Või mitte slow mode'i. Okei, ma arvan, ma olen Suu. Kus sa tahad veel teha või? Mis aita või? Viki, kas sa võid niimoodi panna? Hommik täna on siis 22. veebruar, kell on 16.45 ja ma just lõpetasin enda slaidide esitluse Haiba noortekeskuses. Öelge tšau vlogile! Viki koolitus oli väga äge ja ma soovitan kõigil seda osta, see oli ülisuper ja kindlasti tulge siia. Põhimõtteliselt me tegime nüüd kõigiga pilti ja jagasin autogrammi ja nüüd soovivad, et ma avaksin neid pakke kohe siin praegu ja kaameras. Seega ma võtan need siia kuidagi kokku, ma üritan ja igatahes hoidke siis. Te võite ise nagu siia, ma ei tea, tahapoole tuleb, kui te tahate nagu peale jääda. See vist ei käi lahti, see nagu pilt, eks ju? Jaa. Ma arvan, ma loen seda nagu kodus läbi, sest et nüüd see on väga pikk, ma lihtsalt näitan nagu lihtsalt vaadake, kui meil see igal pool nagu analised olen analistis sees. Ma lihtsalt peaks üks logo endale vist disainima, see on nagu ülikool ja siis teisel pool see on selline suur kiri, väga äge. Siis ma sain sellised šokolaadi, siis on pulganikrõpsud, mis tunduvad väga tervislikud, ma väga ootan, et neid proovida, aga ma praegu ei hakka neid lahti tegema, nüüd ma proovin kunagi hiljem. Siis on selline kott, mis tundub siuke käsitöökott. Ma ise mäletan, ma olen siukse nagu mingi lapi teinud, nagu selle ahjulapid, vaata ise nagu õmblesin ruutidega. Wow. Nii. Ma näen siin sellist kaarti, selline modernne kunst, väga vinge. Ja siis siin taga on kiri, mida ma loen hiljem. Ja wow, kas ise tegid või? Sa vist tegid või? Oh my god, see näeb täiega ilus välja. Samamoodi siuke modernne kunst, mulle väga meeldis, see on nagu ülikool. Täiega lahas, kas sa oled nagu need mingi svammide või asjadega teinud või? See on nagu üliäge välja, ma pean kodus endale mingi koha leidma, kuhu see seina peal või kuskil panna, see näeb nagu üli-ülilusa ja see taga on tekas. Nii. Siis järgmine kott on selline, mis on kinni klammerdatud. Okei, see tuleb suht kõrgelt lahti. Nii. Wow, kas see on nagu mingi raamat või? Jaa, see on selle taoline. Wow, okei, ma näen, et siin on mingi pikem kiri, mida ma loen ka kodus. Su käekiri on nagu ülilus ilma mingi joonteta, see on nii sirge nagu mis asja. Nii, ja siis on selline imeline raamat, reaalselt sa oled esimene, kes ma olen raamatu teinud on. Oh my god, šokolaad ja... Oh, ristsõna. Okei, ma proovin seda mingi hetk käitu, ma loodan, et ma selle suudan ära lahendada. Mul on nüüd tegevust, kui ma reisile lähen. Oh.
siin on siis need kohad, kuhu ma saan joonistada ja kirjutada. Oh wow. Ja siis ma saan kirjutada, mis mulle sellelt inimeselt meeldi jäi, kes mulle see tegi. Sa tegid, eks ju? Jah. Nii, ma näitan. See on see inimene, kes mulle tegi, ma saan temast kirjutada. Ma vaatan seda vlogi ja siis ma kirjutan siin. Nii, siis ossa poiss, wow. Siin on paukherne. Kas need on mingi nimedest mingi viskad kogu aeg? Wow, ma pole mitte kunagi teinud, aga ma olen inimesi näinud, seega ma saan nüüd proovida. Okei, siis siin on paugunöörid, neid ka viskad maha või? Ei, need seod nagu näpu ümber ja siis tõmbad neid. Ohtlik ei ole või? Ei. Okei. Nii, wow, kas see on kaelakee või? See on nagu Joker. Wow, oh my god, vaadake, kas see nagu fokusseerib või? See on mingi mega fancy, issand jumal, see on nii ilus, see on üliilus, suur aitäh. Nii, siis ma näen siin veel, kosmeetika, nii. Need on vist on, need on huuleläiked ja see on veekindel huulepliiats, vist on õige. Igatahes ma mingi hetk proovin neid, väga vinge. Ja siis viimane kotike. Veel üks kiri, okei, ma mõtlen selle ka siin ära. Ma arvan, et see on vist veits pikem. Siis on veel üks kiri, mille kavatsen ka kodus läbi lugeda, sest muidu see vlog läks mega pikaks. Suur aitäh. Ja siis on viimar 2 siin. Ma näen joonistust. Ja siis isegi tähega nagu meenutab mind. Te olete nagu mingi mega andekad. See on ülihea joonistus, täiega lahe. Mulle meeldib, et see nagu nii lihtsalt tehtud, aga see ikkagi on nagu kuidagi minu moodi. Üliäge. Nii, ja siis ma näen siin toitu. Marianne, ma olen nii ammu neid söönud, need on ülihead. Siis ma näen siin veel banaanišokk, ma mäletan, ma olin väike, ma kogu aeg sõin, et ma pole nii ammu neid poodides näinud. Nüüd mul on nagu mõnusalt kraamisi, millega ma pean koju minema. Aga nagu suur aitäh kõigile. Ma väga tänulik, aga nagu ma kordan veel, et ei pea mulle mingeid asju tooma. Jah, aitäh. Hommik täna on 20. aprillil on 16.55 ja ma olen vanalinnas. 16, mis asi 55? Ma alustan. Siin ei ole vahet, mis kell on, ma ütlen alati hommik, see on nii, kuidas ma alustan enda vlogi, see on minu thing. Põhimõtteliselt, ma olen siin koos Marti ja Kapaga ja me liigume, mis see oli, My Hits või? My Hits, jah. My Hits raadiosse. My Hits. Et Liina ühineb ka ja siis me osaleme Marti ja Martinsi selles mölakastis, jah. Seda saab kuulata soundcloud.com/mölakast. Ma panen lingi alla, siis saate kuulata seda, sest ma lähen praegu salvestama, ma olen täiega veel. Ma ei ole seal raadios kunagi käinud. Ma vist ei ole üldse raadios kunagi käinud. Seega tuleb esimene kool. Haipime pärast näitama, kuidas me haipime rahva üles, et saaks korralikult ilusti contenti, et saaks lit. Jah, davai. Davai. Let's go. Sisendamine keelatud, nii et... Kuule davai, oli ta. Anname istume kiiresti maha ära. Räägin selle juba kiiresti. Ma ajab samal ajal, kui ma asju üles setin, siis... Nice. Mis türkiis ja siin on piitsineid ja nagu... On siia nüüd. Miks mul arvuti on? Lihtsalt sellepärast, et kui sa tahaksid näiteks vaadata kogemata endal nagu näiteks millestki tahate rääkida. Kas teil on midagi, mida te ise soovite rääkida? Enda mõnest videost, sest me räägiks sellest, et mis te siin teed olete, kes te olete, et nagu tutvustame ka teid natukene. Et siis nagu seiske püsti ja mõtle mõelge, et selle pealt, et see oleks nagu... Siin tuleb reaalselt, siin tuleb väga palju energiat anda edasi, et kui sa tahad nagu reaalselt nagu ikkagi nagu kõlada läbi, et see oleks cool, siis sa pead... Ei, ma istun. Ma olen väsinud. Ma just tegin füüsikat. Tegid füüsikat? 2 tundi. Ma võin rääkida, kus te tulete, mis te teete, mis te tulete, et miks... Lapinsi kord, mõtlengi Lapinsi kord oli tuua need külased seekord, et vaatame, mis siis saab. Nii. Läks lai või? Praegu laivis. Läksime laivi vist. Okei. On veel halvasti väga? Ei no, enam ei ole. Aga väga halvasti oli või? Ma ei kuulda üldse siit, ma ei tea, Ott helistas. Kuidas see sinna jõudis? Marti. Oota. Kuidas? Oota, ma küsin, mis nüüd saab? Mis nüüd saab? Pani program kahe või? Jah. Noh, mis saad edasi? Ja mul oli nüüd üks mikker, mis oli Liina mikker, kus Liina rääkib üldse palju.
Marit teab minu kõike. Mingi hei. Ma arvasin, et kõik läksid nagu. Ei läinud. Oota, aga kuidas see sai üldse minna? Kas sa ei vajutanud seal midagi? Lähme siis täiesti uuesti. Algusest või? Miks? Sest et... me olime laivis vist või? Me olime laivis, jah. Nagu lihtsalt, noh jah, normaalne. Oota, aga miks me täitsa algusest peame tegema? Oota, ma kuulen kohe, kus maad me jõudsime. ja selline oligi minu vlog, kuna see on juba niigi pikaks läinud, siis ma lõpetan selle kiiresti pöidlad püsti. Kui teile see meeldis, subscribe'ige, et tulevasi vlog'e näha ning stay cool ja järgmine vlog ongi siis see, kuidas ma olen siin erikruiisil, ma teen teile behind the scenes'i ja natuke ka sellest live show'st, mis laua peal päriselt toimus, seega jääge seda ootama ning näeme varsti, tšauki!